Ayibike yaphila imali oboya Mfondini. Uthi ubona ungazikhupha ezintwaleni kodwa ngoku ayisabhatali mani. Hayi kona ke lokuhlala eboyeni. Kanti kude kudala sisakhulela kwezilali. Wawuthi xa unikwe imali oboya ibomba kuyanyenyetheka izandla ezi. Kangento bafuna ukwazi uyofika nakopha ungqongqoze ngedolo emangazaneni. Hayi ngoku impoto namarhamba sasicebela uba uchetywe. Kufa kudibene neyeza mani eboyeni. Kodwa ke siyacenga. Njengoba sicenga nje andikwazi uwela imilambo enamagama kwangoku ngoba zisekhona into endisajongene nazo. Namhlanje ngeke ndihamba ndigoduka ndileqela leni uba ngoku ngesendiphezu kwegusha qha ingxaki ngoku inye nje kucacile uba ize nabantu akwayo bonke ngoba ezi ngxaki ngathi ziyazalana. Uthi xa ubale yesibini ubale yesithathu, xa ubale yesithathu ubale yesine, uthi usajonge naleyo kuvele yesihlanu. Hayi uvele ubomba kulaleki nasebusuku. Evo izivele uhlangula Mfondini, imeko zokukhula zivuma silale ngoku kusemva u-1 ekuseni. Mfondini kodwa liyaphumelela ngaphezu kolwandle kodwa uthi sowuseplasini ufunyanwa ziinyuzi ziye kuhlangula imithi zitimba kuwe. Mfondini xa ngoku ndihlangulwa naziinyuzi zindikhupha emotweni ndizishiye ziphinda zizondifuna abaphandle andiyazi uba zithetha ntoni. Khona ndingayenzanga ke mna anatyala. Kodwa uhlaba ukhangele foni bothi xa umeqandini awunamatyala owaziyo ongawaziyo ngongawenzanga. Uthi noba ziyafana? Ngeke tu. Ndikubone nje uba lo bhuti lona ngeke nguye. Noko ke ngokule veki ndigilana nabantu ndibetha intonga nawula dolophu futhi ndiqale ndabetha intonga apha uba ubhanqa bendawo kuthiwa yiposi. Hayi for indlu enje iposi mo nyhani mani indawo ukhweza ndehla umanga ndibheka edolophini nalapha ndiyamxeba umninawo wam lo wenze izinto azindimi. Sejile nditagqithile pha noba ziyafana kubhutwa ngapha ipheli. Hayi thiya kanti abafa umhlolo bawuchana ndizipakishe zonke mani esidala nesitsha kodwa uba nale inokonakala utyhala sho yawubuyela exhwayelweni akongxaki. Yokwenza yonke le nto ndiyifunayo. Hayi ndiphumile ezintwaleni ndihlukene nale nto yokucheba igusha ngezandla. Hayi phumile kwezo zikere kodwa ndazenza siphathi kwenzela uba uba kwehlile uba kwenzeke unongekehli phosele phaa kude ndibuyele kwindalashe. Ubukubeva abantu xa becuza betha ukumgqoma esidala hayi intanga ukumgqoma esikere ngoba ndive umbane ubhetsi ulelali ndawulahla imbongopho eyani ndizinyela Wenzele indlalo yawo ngoba ngoku uyabuya nje ubuyile ke ngoku uzawumosha izinto usenza le mawuyenze uyigqibe le ndlalo yawo ngoba mani bewubuyisa kusewu. Ucacile ezinyama sizityayo uthuku lwazo lungena phaa kude ngoba ndithe ndisenza uhamba ndasabela elalini uba kwenzeka ntoni kodwa ukuza nento enombane phakathi ayilibala hayi ndaboma ndiyixwaye nyhani mani ndithe ndisakhweza ummango wakhona umfutho hathi noba ziyafana izinto mani kodwa lo mfo esedyokhweni mfuni ihlele emagxeni idyokho. Ibone kho ngabanga bendleleni zange uyibone ku-TikTok naku-TikTok. Yini usuthi xa udiwe nempahla zethu zixelela uba sibheka kwezalali zimeko zokhulu xa ndikhweza mfo hayi mani noba ziyafana sakhe zadibana sitike mna ka-apho uthi mani ngumninawo wam lo wenze ezanto qha abantu bayathanda uba ndibe nejamza ngalo bathi ndim lo wenze ezanto kwaba-TikTok. Uyabona fo ndiye kandizehla erhini hayi kodwa erhini ndijile ngoku erhini lela abantu ayiselilwele edonga ndaboma ikhona nawudlula lwa manzi. Amanzi amthombo mani alapha erhini kho ndiyawafuna mani ikho nto endiwafunela yona. Mfondini ihlobo elitshisa ngalo Mfondini bese ndiwafuna nangaphakathi boma ndidele nala intengo ubona uba kutshisa funa awunamdla wanto tu awunazutya namacongwane nothuna wela amacongwane inyama omlenza. Hey, this is not a Ford engine in this back. There's a Ford in here. There's not a Ford in this back. Ford don't sign like that. Asoze kuwe. Jim lo. Kuwe la. Ubona nto. Hayi, into yonke baba. Hey, foni inandithunywanga kaloku. Ndiyazihambela. Kodwa ke foni mani. Ayilimile foni. Yho, umuntu othunywa uba makalixhoma namhlanje akamdanga kuyaphi for uvele wajikana. Okanye kuyonqena oqomba makathi inyenge nje. Foni akuvelanga mani kuyatshisa. Tshisa emotweni tshisa ngaphandle amake ndime mani. Ndijonge kwezo lali zondwayana foni yonke imimongo apha inamagama kondwayana kuphi. Efonini ihlobo bekutshisa ngalo uboma hayi khona ntanga kuzawubalela nangoku njalo nje bakubaleka ngaka nje bekufana edunga kodwa ke ndiwela imilambo enamagama eyona nto inqenqezayo entlokweni yam mani qubule ezigusha noko xa sekuphulile kodwa ndithi xa ndifika kwezalali ndifumana uba yho Mfondini isamile kodwa ndinako uba ndingaziqhuba phantsi komthunzi azisenayo ingxaki esinayo. Esinayo ke ngoku intobana ngaba le generator
iyasebenza iyasebenza qha ke ngomajini funeka ube ne-oil andiyifumani etyudweni asebenza le oil ndiyifumani ngoba ngondifumana uba lo majini xa udumisa ungenayo le oil uyoyisakala ndaqonda into esingenawuyenza kuwethula igenerate emotweni zibe phantsi kanti zaphinda ziyixhoma esigqiba oceba igusha usuku ayifundekeni khameke ya yaduma funa uva nje uba uyaduma hayi ke singaqhuba efoni ithemba leli lophu uthi xa ucofa phaa kwi-extension kuvela umbane kanti ingoni zathi xa ndiwufaka lo matshini le generate vele izicimele ndingaya noba iyasindwa noba wenzeka ntonini. Uba ukhumbula kaloku Sathana ndimdala noba ingangathi uhamba nami uyakholwa kanti awuhambi uze ngowungcatshe uzimxelele nalapho ufaro uba ndikule ndawo ndikuyo njani ndenza nganto nantsi yona ndicebisa igusha yile uba zizawubola ngaphansi zizalele impukane foni ndisityhovile mansathi sewugqibela sesiyibona ngezibane ngoku kodwa ke nyhani masayoyisa. Jola konto uzayenza kahle nje kubi ku usathana akalala engatyanga mfondini ngoba ngoku ndiceba ukufupha endlini qha ndifumanisa uba eleke ndihamba ndindawujonga manje ndikroba apha ndawuthi mali le moto itheni itemperature yayo inyuka. Eli hlobo kunikwa ngalo i-engine yonke le iyabonakala uba kukhona umtyutyumezo we-coolant ekhoyo. Ndikhangele ndibomba ikhona indawo evuzayo ndiqomba ngupipe noba ndiza kubopha xa ndithi hayi mani le fan ihlobo ibetha ngalo le fan ibetha isithi ishukushukuma indawo xa ndisithi yashukushukuma ndifumanisa uba le fan ishukushukuma kule ndlela yomhlaba yasezilalini ifan nje ishukuma ibethe iradiator igqobhozile ke ngoku kodwa uyabona nasebusuku ikhona intengo ngoba ithe ndengumacetyana azibe umntana mntwini wenze ntoni wema umthi wegomololo nto endawugibisela amanzi yasabe yazixela ibe yona ndibe ikhathazwa yiyo ngolaa mgqobho ibe nawo. Ndikuboleka iveni man mfuna ndiyibhenga nje asebukhweni man ufune uqhosha ke ngoku ngayo kodwa bahlosi sibela cala le engoku yo sibona baba basebenza phambe nentwana zile ubafuna bazina phezulu impundu zinanga Efondini siyonwaba ngokwingxaki sinazo zona zibhala ebusweni ndiyabomba foni apha exhegweni umzimba ungaguga kodwa intliziyo iyaphila lithi ndizawatya amacongwane ube warhatyela manje imini yonke ndiyakhanda nala madoda ndijikeleza nawe imini yonke namhlanje zizama ulungisa into zonakeleyo zitrektha zimbhasi zintoni yonke nje. There is Kwezi and one of the best bakkies in the world going. He loves that bakkie to death. Fonini xa kunamhlanje sendisendleleni egodukayo kodwa hayi fonini yonke into ibisonakala nje macalonke nje siqale ngobusuku ezinzulweni zobusuku konakalelo satyhala kakne ba uthi fuel ntoni fuel pump ethi ayinikezele isakele zindala wena ezantombi into nayo ke zinyamezelwe ziyacengwa umsebenzi awupheli zizwe eziphelayo. Yabona le nto kuthiwa le kakade ivuka phakathi kwaba ungathi ungathatha inkwenkwe ungene nayo endlini otyola kwenye ilali uke yanxila izazixela uba yinkwenkwe kodwa into okukhulele ezilalini ndiye kade mani kule nto kodwa ndiyayidinga. After this fuel pump, once I put power on it, it seizes up immediately.
Yabona uJaha wedini ukhohlele esingene ukuchana yomhlola. Uma bengomzingele ngebuya nazo ziphila. Sibulela nje uba ufumene umhlola hayi izintombi ezindala zawuhamba. Xa kunzima kule ndawo kanje amadolo. Hukom. Hayi umntana akaxoki fundi. Kwinto engambhidiyo le ngumhlola. Hayi utsho enyanisweni qho. Ngoba ngoku kufuneka umoya. Njani? Bush fix, ne? Sawa, kakhulu thule. Feels like cock, ne? He said he wanted any type of a job. Yeah, isibhoko sasawuthenga itray yomkhono. Hayi sabakhona. Sonyama. Sabakhona ngoku. Ayikona ebhekile. Iduri ibhoko. Ayifani ibhoko efonini kuba 3.8. Kakade enyanisweni. Xa siqhuba isiko umzimba utyiwa yilali, iyeza lityiwe emkhonweni. Unayo nalaa ntlala afuna yentsonyama ugqityiwe. Alizungatshoni ilanga liphinde liphume ndiphepha. Xa ke kuvele ezinye iimeko phantsi kwezinye imeko. Sibophelele sithi siyaya mani. Hayi angathi yavala imvula ngamandla ndivile kangabantu abasengqushe ekhaya ba unogumbe efuna nazo nendudumo. Uyabona ndidla ngotsho ndithi ekhaya apha kududume ebhayi. Elalini rha. Hayi ndanga uba kuyaduduma uyazola ezilalini inkani apha hayi ungatya nokutya. Lona yesifumanisa uba kusebenzeki ngemasimini asinabantu bomama ndiyobeka le moto umsebenzi ndithathe imoto ndihambe ndisa intombi yam. Ngoba foni kudala endikhathaza ngathi ngilotona ukhwele ngemveveni ezawuwela emanzini. Amanzi lawo ngamanzi edrink. Bathi bayiphathaphatha le ntombi asekhaya ndibomba hayi ngathi iyasabela makhe ndoyikhangela mna kuqala ndindawugqiba ndiyibize ngamagama wayo. Ndive kubithini. Usendithumele zantathu. Ufune udadobawo lobhekayo. Engudadobawo nje nguluza uxoto umakoti ekhaya. Ngoba naye zange ende unesikhwele kutheni beza kwende ngendi. Hayi uyasabela unongendi wasekhaya mani. Lento ndiyifunayo nemiphu ke. Hayi umbulo uthetha le nyaniso ndiyifunayo funa. Yho, wenza kakuhle mani. Kangangento yoba ndiyenela. Khona nje into endifuna ndiyijikile. Emveni koko hayi impondo zihlanjwe. Ndidalele ke le nto ifundekela ngathi libhungane efundini. Ndaba nganyola yandethusa ngelingeni xa ivele yaziphakamela. Into thusile le nto uphama kwayo abafundini. Kweli cala sekucaba mani ndifuna amasi. Akhona amasi ke alapha. Angaweza inkomo zipha. Kodwa ke udla ngowafumanela ubisi la phuma enkomeni uwavuthise ngokwakho. Ufumanisa uba ingathi amandi kunala siwathengayo ke evenkileni.